Azul merra fell-awen, lɛeslama-nwen, aql-aɣ akked Kidim di ṭumubil, akked Kusayn. Azul fell-awen. Azul. Ça va, bon, mais ça va, belli kečč d gma-s. Ah ouais? Neɛref, ma ẓer belli d atmaten. Eh, tura teẓriḍ. Tura ẓriɣ, nas bien que je vais. Temcabi ara. Ah, temcabi cwiya. Cṭuḥ kan. Gwallen. Cṭuḥ. Ẓan ida? Gwanzel. Ah, ouais. Ah, Gwanzel. C'est ça, baṭaṭa, c'est qui, normal que. Ah, xeẓret bien akken. Maɛlic, maɛlic, kečč i icebḥen a gma mecṭuḥ, kečč i icebḥen. Iẓuran mi nteddu. Ass-agi nesɛa ciṭuḥ n lecɣel. Ad nruḥ ad nmager yiwen uḥbib-nneɣ, isem-is Waɛli. Yaxi akka, Kusay? Exactement. On va récupérer les flyers. Enfin, je vais lui inscrire les flyers. Hein? Et ensuite, on va récupérer les gilets pour les musiciens. Axaṭer ma nettali sur scène, on essaye de Xedmem-d les gilets à l'avance, neɣ? Ha, tusemma les musiciens tura, maca ad d-asen ad gers lḥaǧa nniḍen akk, kul amek i s-ihwan, syin ad nejmeɛ ciṭuḥ, ccɣel kif kif yakk. Ah, nutni i d nekkini, tura ccɣel nekkini. Ttlusuɣ les chemises. C'est vraiment que tu vas dans la scène, toujours dans la touche kabyle, que tu bien. Ilaq. La touche, c'est des ḥaǧa bien. Ilaq, xaṭer ma twalaɣ ugar. Mais j'ai pas remarqué belli que même les musiciens deffir. Ah ouais? Ah, j'ai jamais remarqué. Bon, c'est Zaɣar. Xaṭer, tura di Paris, di Paris, d tikkelt tamezwarut ara txedmeḍ. La première fois. Ah, xaṭer tsemma le prochain concert, le prochain gala, Cabaret Sauvage le 25, ad timu kif kif. Swaswa, ouais. Déjà, nesɛa yiwen azekka, i Roubaix. I Roubaix, à côté. Yiwen azekka i Roubaix. Et le 25, le dimanche, l'après-midi, nxeddem kiki akk, xaṭer la plupart xeddmen le dimanche, non? Dagi, i Paris. Ah, dimanche, xeddmen le week-end, samedi, dimanche. Ouais, ça va, mais. Ok, ya. Tsemma akked Solex Prod, yenna-yaɣ-d yelha. Eh ben, c'est parfait. Voilà. Ça fait plaisir mi d-nemlal. Ça fait longtemps que, yeɛni, ttwaliɣ akk txeddmeḍ. Ssneɣ ki taɣect-nni anelmad. Anelmad. Anelmad, akk tina, lemḥibba u temmut. Lemḥibba u temmut, nɣan-tt yidrimen. Mais tina mačči inu. Après découvrir kien yetna. Mais après, ẓriɣ belli que baba-k, c'est une reprise, ad yeḥfeḍ Rebbi, inchallah. C'était un avant, ẓriɣ même pas. Big, ssineɣ akk Ḥmiduc. Ssineɣ akk, dina à travers vous, ssineɣ. Il y a de 2001, j'ai 24 ans, dina ṣṣeḥ. C'est à travers toi, cwiya ssneɣ Ḥmiduc. Avant, c'est pas ma génération, mais cwiya grâce à la reprise que d-tɛawdeḍ, fier de toi, cwiya, le travail-inek, nwayat, i tuɣac-inek, amek i s-tɛawdeḍ. Parmi les anciennes, comme toi, par exemple, tina lemḥibba u temmut, nɣan-tt yidrimen, walaɣ-tt ɣur-k, mais après, mi ssneɣ à travers la chanson, mi ssneɣ Ḥmiduc, walaɣ la reprise i yexdem. Grâce à toi, découvert le travail n baba-k, voilà. Ça fait lḥaǧa lɛali nxedem. Bah oui, lḥaǧa. C'est quelque chose de bien, dans l'hommage i baba-k. Tsemma ihi, tuɣac akk nniḍen, anta tḥemmleḍ akk? Tuɣac akk nniḍen, aṭas. D awal, yemma, nekk aql-i dagi di lɣerbi. Surtout tin tḥuza mliḥ, kya dagi. Ẓer akk amek. Ça fait que nṣawḍ sslam, ma dagi la twayad dagi. Atan aql-aɣ d Kidim, ana ẓriɣ acḥal i tḥemmel tuɣac-ik. Akken d Kidim. Atan iṣubb Kusay, acu ad ixdem akka tura? Nekk ur ẓriɣ wacu ara xedmeɣ. Maɛlic, normal. Eh, المهم, cfeɛ-it. Isem-ik Kidim, isem-ik n ṣṣeḥ? Zid ẓriɣ ar Kidim kan ya xi, ilaq. Kidim. Ah, Kidim. Ça va, comme ça, Momo, neɣ Mo. Oh, xalak ẓer belli Karim isem-iw. Karim? Karim. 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 Safi Kidim, d acu, anda d-tekkseḍ, comme ça? Anda d-tekkseḍ, tsemma Xeddim, de base, nom de famille Xeddim. Ah, nom de famille. K-H-E-D-I-M. Ouais. Après, visuellement, tsemma visuellement, ur d-yeɛǧib ara ma tettwaliḍ akken, ma tektbeḍ akken. Tmiksiḍ. Yeɛni, ad as-kkseɣ le H-nni, le I-nni, ad t-rreɣ Y. Après, tsemma, yettban-iyi-d deg wallen-iw yecbeḥ, yeɛǧeb-iyi-d Kidim, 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 Kidim. Après, yeqqim-d yecbeḥ, de toute façon. Et après, si mi tettɛaḍ lmux n medden, umbeɛd, à un moment donné, yella nekk qqareɣ-as isem-ik d ṣṣeḥ Kidim, s-qqareɣ. Ben, ḥṣu belli tceggeɛ-d yiwet un message, tenna-yi-d sɛiɣ-d mmi, semmiɣ-as Kidim Fedjani. Atan yuɣal-d. Azul. Ah, Ramḍi. Tsemma tsemma-yas Kidim i mmi-s ɣef lǧal-iw. Acu, tḥusseḍ ma yeddu tmeṭṭut tsemma i mmi-s ɣef yisem-ik? Ah, je vous en, ça fait plaisir, mais dans un sens, guma ad fehmeɣ. Ayen. Ah, ayen. Tsetḥaḍ, neɣ? C'est un sentiment, tsemma, incompréhensible. D isem-ik i icebḥen, Kidim, yeɛni yecbeḥ, ha? Après, c'est positif, lḥaǧa i yelhan. Voilà, donc, ṣaḥit a madame, am kemmini am urgaz-im, ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt-nwen. Eh, ad s-nkemmel ihi. Ad nruḥ uḥbib-agi-nneɣ, ça me dépose, ça me dépose. Ma irépondit. Ma irépondit ara. Mazal. Ah, Les rendez-vous, ah, les rendez-vous Leqbayel. Ass-a tura k-d-irra azekka ṣṣbeḥ. Normal, d tagi d ddunit, a Ccix. Akka. L'essentiel, nekk ak-d-iniɣ, Kidim, ttwaliɣ à travers, tvoyageḍ aṭas, les clips-inek, tettbineḍ belli tvoyageḍ. Aṭas i txedmeḍ, txedmeḍ les clips. La Thaïlande i txedmeḍ aneggaru, neɣ les Caraïbes? Aneggaru-agi dayen nxeddem-it-id la Thaïlande. Txedmeḍ avant, anida akken, ẓriɣ acu. Bon, la plupart xedmeɣ-ten akken les environs de Marseille. Oui, mais heddeɣ-ak wid akken txedmeḍ. Ah, Madère, Madère, ad tsemmiḍ taɣect-nni d awal. Waqil. Ah, d awal, nxeddem-itt. Mačči lǧiha n Japun, acu, non? Atina encore mazal, tina kif kif, la Thaïlande. Safi, et Bangkok. Ah, nxeddem deux fois la Thaïlande, nxeddem yiwen weḥd-i. Tina akken, ẓriɣ ur ḍlimeɣ, fehmeɣ. Ara acu ssnen akk tagi akk. Lḥala, malheureusement. Nekk ssiɣ ala. Mi cfiɣ, wwiɣ aṭas i d-ixedmen les clips cwiya. Berra, deg la Thaïlande, deg merra bien. Llan tuɣac akka i d-tessufɣeḍ, ur sen-d-teɛǧib ara, normal, mkul ad s-d-yeɛǧeb acu. Ilaq ad tɛelmeḍ belli quand même, juste, tesɛiḍ une belle voix et tout, mais qad teẓreḍ même à travers les clips-inek, ccɣel tvoyageḍ daɣen akked la vie-inek, c'est bien, cwiya, tesmiḍ-aɣ-id akk ddunit, yelha cwiya, yiwen ma yeqqim akka, cwiya, telha ddunit, nekk à travers amek i fehmeɣ, ad nruḥ, yal yiwen deg-neɣ ad iḥewwes, ad iprofiti, tesmiḍ-aɣ-d des beaux paysages, cwiya, ma truḥeḍ ɣer umḍiq-nni, découvrir, c'est quelque chose de bien. Ben, après, c'est le but, hein. C'est le but, ad Anta la ville i txedmeḍ? Mais c'est le but, mi ara txedmeḍ un clip, ad d-tawiḍ, mačči am zik acu seddaw tzemmurt akked umundul, dayen, yekfa. Mais tagi, seddaw tzemmurt akked umundul, zeɛma ad d-tuɣal, ad d-yaweḍ un moment ad d-yuɣal. Ça, c'est stylé. Ad d-yuɣal stylé. Yezmer ad t-nexdem, c'est juste. Kidin, imagine ad iman-ik, tuɣeḍ, ma deg ttejra uzemmur. Wakken ar zik ad isers yiwen uḍar d yiwen, ad sufella umundul. Ad tafeḍ akken. Imagine lxedma, d l'image akken, mexxu Kidin, lxedma. D awal, d awal, ur nesɛi. Non. Ba, ilaq ad tedduḍ akked lweqt, mačči ad txemmimeḍ ar zdat, ad tuɣeḍ acu iḍerrun ussan-agi-nni, ad tuɣeḍ acu ad d-tawiḍ ur keččini, mais ilaq ara ad tesxerbeḍ, tsemma, ṣṣeḥ-nni. Bon, nesya leḥsab ayen i nezmer nekkni, en même temps, nxeddem ayen i nḥemmel aussi. Ɛla ḥsab les clips, bien sûr. Amek i kksen à travers, cwiya amek i kksen, les clips, amek i kksen, amek les clips partagés. Ẓriɣ belli kečč kan tḥemmleḍ imuṭusen. Aṭas les clips anda ttwaliɣ amuṭu, même à côté, tḥemmlem les motos. T'es quelqu'un qui voyage beaucoup, tu partages beaucoup de voyages, tu voyages aṭas akk sya. Tḥemmleḍ ddunit. C'est bien. Acu ak-d-iniɣ, qqaren nusa-d ar ddunit, d acu d ddunit? D acu d ddunit? Ruḥ wali, ruḥ. Amek i qqaren, amek i sen-qqaren akken? Ini discours, cwiya, ça t'arrive déjà, cwiya, mec, cwiya, les clips Thaïlande, dagi, dagi. Tafeḍ derrière l'écran, yiwen as-yini, wagi idrimen, yeččur, ana, ça te fait quoi, cwiya? Zeɛma llan kra akken i ttwalin, mais wagi ur ttmenḥar, wagi amek i ttwalin, xedmeɣ ccɣel-iw dagi, après, idrimen, ilaq ad inek ad txedmeḍ ccɣel-agi. Après, xir i s-yeqqaren zeɛma deg la musique-agi, xir idrimen i yellan. Lukan nekcem ar les détails-agi-nni, ya, xir ad neqqim kan dagi. Xaṭer, ttwayen ad, cwiya, acu txeddmeḍ belli ad txedmeḍ un bon travail. Déjà, le risque, le risque. Ouais, le risque. Voilà. Wissen ma tt-iḥun, c'est ça. Déjà, ar tura, les clips-nni akk i d-xedmeɣ, ussan akk imezwura, ila ma ad rembourser akk d yiwen n clip. Parce que c'est de l'investissement, ma txedmeḍ un clip, c'est de l'investissement, ma txedmeḍ ad txellṣeḍ un gala, ma t'organises un gala, tu vas mettre de l'argent. Et tu n'es jamais sûr de récupérer ça dernier. C'est un investissement. Voilà. Yezmer même d aqemmer. Tu vois? D aqemmer. Pas ma tḥemmleḍ diɣ ḥaǧa seg wiki txeddreḍ annect-nni. Tin keččini, zeɛma ad t-id-nini akkenni. Yelha. Mais la question que tu m'as, les commentaires-nni. Ah, ugad msakit ulac. Ah, kullec. Tsemma win ilaq, ugad ilaq ad ilin. Tsemma, wallah, mais wa zdat uxxam akka ttɣenni. Nettaḍsa nekkni. Normalement, tura, imi kečči tettɛiceḍ tura di Fransa, tfehmeḍ c'est quoi qu'il faut pas des milliards pour voyager. Bah oui, il faut pas des milliards. Donc avec un simple, c'est pour ça que déjà, moi, je fais les vidéos de xedma. Tsemma, par exemple, un voyage, kif tettruḥuḍ syagi ar Madère. Tsemma Madère, anda i nxeddem clip-nni d awal. 20 euros. Tsemma, ma d la photo, ma billet 20 euros. Mačči d la photo. La photo. Donc, après, c'est sûr, après, ma txedmeḍ, tsemma, la comparaison. Est-ce que ça va, par exemple, kan tiwa, est-ce que ça va? Parce que tḥewwisen ara, justement, ki ruḥeɣ au Maroc, le billet 30 euros. Ouais. Amek, parce que ttḥewwiseɣ, ttwaliɣ. C'est pas parce que Teqqim d lefhama. Ad truḥeḍ en voyage que c'est, que bon, t'as beaucoup. Yezmer c'est un luxe pour certains. Ça, il y en a peut-être, ur sɛin ara vraiment les moyens, malheureusement. Mais quand tu travailles chez toi, tzemreḍ ad tbujiḍ. Même win i yellan di tmurt, yezmer ad iruḥ ar Tunes, yezmer ad iruḥ en Turquie. Même si c'est di tmurt. Après, il suffit de mettre de l'argent de côté. Xir ad tmagreḍ di tmurt, ṣurdi, ttruḥ gauche droite. Smektaḍ-iyi-d tasiwt, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Acu? Direct. Yella yiwen, taddart-nneɣ à côté, zeɛma parce que taddart-nneɣ. Bismillah, di tmurt, tu vois, qui dit sur les réseaux, ixeddem donc les vidéos sur YouTube, tout, et tout. Il y avait une belle complicité avec, t'as compris, bien. Je trouve que ça fait bien. Les voyages et tout. Yeqqim kan, yenɣa-yaɣ kan dima, ad yekcem s axxam, yezweǧ. Ad yekcem s axxam kan, atan diɣ yebda. Atan ikumas. En fait, cwi, tameṭṭut-is tellement tḥemmel la complicité akk i tesɛam, tettɛanad-iken-id. Parce que cwi zeɛma, oui, kan dima, asi, asi, tenɣiḍ-as kan. Ma yettaf akka, akka, skerker. Ini-as kan semmeḥ-iyi urgaz-agi. Semmeḥ-iyi argaz lɛali, mačči. Non, fehmeɣ, fehmeɣ. La vie d'amour, c'est vrai que, xaṭer ṣṣeḥ, acu teqqareḍ, fehmeɣ, tikwal llan kra, am nekkini zik, tusma, lliɣ bɣiɣ ad ɛaceɣ ddunit n wihin. Mais j'ai pas les moyens. Ur sɛiɣ ara les moyens, ṣṣeḥ. Après, mais akka i ttɛaceɣ ddunit n wihin, kečč ay ixemmen les moyens aussi. Tma, tin akken bɣiɣ ad d-iniɣ zgina, bedd ad yili neɣ qqim ulac, amek s-neqqar. Bedd ad twaliḍ. Bedd ad twaliḍ, voilà. Tagi, mais même bla les moyens, tzemreḍ ad txedmeḍ. Non, il faut des moyens. Non, par exemple, di tmurt, tzemreḍ ad truḥeḍ ar Ǧerǧer, ad txedmeḍ un pique-nique s tmeṭṭut-ik. Tin ilaq ad tḥemmleḍ, tin ilaq ad tḥemmleḍ, la simplicité tinna. Ad truḥeḍ ɣer lebḥer avec ta femme, tfehmeḍ? Semmeḥ-iyi, t'as pas obligé des grands moyens pour Déjà, ilaq ad tḥemmleḍ la simplicité. Oui, c'est vrai. Tagi, il faut d-hedreɣ. Mais tma la simplicité, tfehmeḍ? Ad truḥeḍ ɣer lebḥer, aɣrum, ṭumaṭic, fermaj. Voilà, simple. Nekkini ḥemmleɣ kagi. Oui, c'est vrai. Mais nekki, ad k-d-iniɣ cwiya. Nekki ka di tmurt et tout. Mais di tmurt, jamais walaɣ kagi, zeɛma, kagi une famille, cwiya, zeɛma, un couple, cwiya, zeɛma, la simplicité, cwiya, tettwir, cwiya, am akken, lḥaǧa, zeɛma, c'est fermé ɣur-neɣ. Justement. C'est pour ça nekki k-d-iniɣ, ayen i ttwaliɣ ɣur-k, ḥemmleɣ-t aṭas parce que d lḥaǧa, cwiya, teqqareḍ-d i lɛibad, yelha, ad tḥemmleḍ, ad tḥewwseḍ. Mačči d ad tkecmeḍ kan s axxam, acu tebɣa kan ečč, acu yellan? Amek? Ah, sfeḍ iqanni. Efk ruḥ a waqcic ar lakul. Cwiya, ma twiḍ sin msaḥmayen, d lqiɛa ddunit, llan myaḥmayen akk d imdanen. Am tmeṭṭut, am urgaz, kečč ma tpartajin d ḥaǧa vraiment bien. Mais est-ce que, la question que je vais te poser, est-ce que tettwaliḍ deg tmurt, par exemple, neɣ deg taddart, ayen tmurt i nettili akka tura nekkni. Ih, tmurt i tella, mais, oui, c'est vrai, tmurt i tella, mais, mais est-ce que cwiya, tettwaliḍ cwiya, llan lɛibad cwiya, d-ttpartajin akka am kunwi, neɣ Bon, akka tura nekkni, tma, ad nini nban-d. D'accord, nban-d, tma, madame skan-d akk acu nxeddem, et cetera. Mais llan kra bla ma skan-d acu xeddmen, akka i igan. Xaṭi, xilla, xilla glan. Ur ten-nettwali ara kan, d ayagi, nekkni akka tura nettban-d, mais xilla glan nekkni. Tma, ur neqqar ara, ay neqqar ara généraliser. Bah oui, en général. Mais ça, ils se rendent pas compte, parce que xeddmen-t naturellement. Parce que bon, nekk di Fransa, c'est normal ad txedmeḍ une vidéo, ad tmeṭṭut-ik ccɣel normal, c'est naturel, di Fransa. Mais di tmurt, il y a 4 ans en arrière, c'était pas forcément naturel, surtout à Leqbayel, tu vois. Et après, je pense que depuis que netta akked tmeṭṭut-is i xeddmen les vidéos, tura serrḥen akk, xeddmen akk des vidéos avec leur femme. Je sais pas si t'as remarqué. Ça, Et il dit tawwurt. Après, tura, Ah, walakin ad d-. Ata Kedim-nni da commencé. Tasni qqaren-as Karim, mačči Kedim. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Akedim, zik, avant les réseaux, mi kan, yeɛni, d-ffɣen akk les réseaux et tout, cwiya, beaucoup d'artistes, comme Maɛtub, les anciens akk et tout, tikasiḍin, les CD. Tura, beaucoup plus les réseaux. D'ailleurs, même ma twaliḍ widak n zik, sɛan une belle voix, ttɣennin et tout, mais ttwassnen deg les réseaux, neɣ cwiya yessnen, cwiya xedmen un gala organisé, cwiya ḥna ɣur-s, tuɣal les réseaux. Win yettwassnen deg les réseaux, din, din, cwiya. Cwiya d acu yellan la différence, acu twaliḍ? Gar zik i tura. Gar zik i tura, t'es comme, t'es dans le monde de réseau, je pense. Ça, zeɛma txedmeḍ déjà un CD, neɣ? Non, leɛmer akk txedmeḍ akk un CD, ma bɣa tḥessuḍ, leɛmer ad tsuffeɣ l'album, mais, Kullec atan sur internet. Tsemma tedduɣ di lweqt. Tsemma ur teqqim ara, mačči d la faute, akka i tga. Akka i tella, donc qbel-itt. Et gad n zik, kkren-d les moments-nsen, anda s les cassettes, uqbel les vinyle, am baba, c'était vinyle, vinyle, cassette, CD. CD, voilà. Après, nekkni akka tura, d acu yellan, c'est kullec atan sur les plateformes de streaming. Spotify, Spotify, YouTube. Ah, voilà. Après, tsemma nekkni, les albums, ah ouais, ruḥ nekk, tsemma akken ad tesɛeddmeḍ. Ad txedmeḍ 12 titres. Ad ten-tesɛeddmeḍ, ad ten-tḍeggreḍ kan, axa, win ur d-iɛeǧben gar les 12-agi-nni, init-iyi-d. Xaṭi. Zeɛma ad sen-tefkeḍ lqima, ad ten-tceggɛeḍ yiwen yiwen. Yiwen s le clip, txedmeḍ l'image, voilà, la chanson. Voilà, ad s-tefkeḍ lqima, mkul yiwen ad s-tefkeḍ lqima. En fait, tura zik tella la radio. Tettɛawan mliḥ zik la radio. Zik, llant les radios pour faire la publicité. Tella la télévision, et cetera. Et tura, ulac akk ccɣel-agi, surtout dans le monde kabyle, ulac akk ccɣel-agi. Donc, acu ulac? La télé, la radio, et cetera. Bon, ad d-nini akka tura nekkni nesɛa la chaîne 4, isem-is tinna? TV4. TV4, BRTV, acu nniḍen? Mais le public jeune, yettwali ara la radio, yiwen am nekkni, jamais sɛiɣ TV4, BRTV. Voilà. Gɛad ik mi d-yeqqar da, bismillah, tmurt di tecɛir ara, vite fait. Timɣarin kan ki wayen akka dima ttɣennin. Ah, normal. Mazal la génération i yettferriǧen télévision. C'est vrai. Normal. Après, c'est tura, tsemma, pour faire la pub i ufennan, ilaq ad tiliḍ sur les réseaux sociaux, c'est sûr. Amek keččini akka tura, tettwassneḍ s les réseaux sociaux. Wala nekkini kif kif, tsemma zik ilaq ad tessawleḍ, amek ɛla ḥsab amek i d-qqaren, ad tessawleḍ i wihin i ixeddmen la radio, ma maɛlic ad d-ɛeddiɣ, akkagi ad xedmeɣ la promotion. Ar tura, ar tura, ça existe encore, llant les radios i ileḥḥun akkagi, ilha. Anda teffeɣ, anda tzemreḍ ad tesbaneḍ axeddim-ik. Xaṭi, normal. Ma teẓra, ɣir lḥaǧa mi d-nehḍer ɣef annect-agi, widak n zik, tu vois, par exemple, avant les réseaux et tout, ama d-wwḍen ar dagi, ur xeddmen les salles, am tagi ad xedmeɣ akka le 25 janvier, Cabaret Sauvage. Tout ça, xedmen avant leqbayel-nneɣ, alors que, ulac les réseaux, amek i ttkontaktin, amek i xeddmen, zeɛma uqbel akk llan deg Fransa, ad ten-id-nejmaɛen, ad ruḥen. Tu vois, par exemple, ma ad txedmeḍ une vidéo kečč, ad xedmen vidéo, ad voilà, ad ɣnin Cabaret Sauvage, ad ruḥen akk widak i k-iḥemmlen, widak i k-iḥemmlen ad k-issinen. Mais widak n zik, amek i ttruḥun, zeɛma ad yexdem yiwen Cabaret Sauvage, amek i yessaweḍ ad d-yessiwel le public i t-iḥemmlen, alors que avant, y a pas les réseaux, y a pas. Ma ẓran amek i xeddmen zik. Amek i ssawḍen les messages. De toute façon, si zik ttemyagaren di les bars, lqahwa dagini. Après, wa ihedder i wa, ttceggɛen les messages, si je me trompe pas, akkagini. Les affiches. Les affiches, les affiches. Et la radio, oui. Xaṭer tesmeḥsisen mliḥ la radio zik. Aql-aɣ nettuɣ, aql-ik c'est en 2001. 2001. Bien jeune kan. De 2000. Allez, 2001. Ça fait que tu nous, je fais le MP3-nni, post CD. MP4. Ah ouais? Ah, je suis ulac. Acu d-nniɣ, acḥal ɛmer-is? Acḥal ɛmer-is? Ah, on va laisser à Joe. Ɛla ḥsab le physique-ines, on va laisser le public va deviner. Nniɣ-t-id ciṭuḥ déjà. Ɛawed-it-id. Ad d-iniɣ qu'est-ce que je pense, ad d-qqareɣ kečč. Ad d-iniɣ qu'est-ce que je pense, ad d-qqareɣ ma ṣeḥna dik. À part neǧǧi le public, ad k-d-tban, ad k-d-inin deg les commentaires, à travers la calage ki-d. Nekk ad k-d-iniɣ, ki nettwali, par rapport à ton physique, zeɛma, akk, d-iniɣ, t'as 35 ans. C'est ça ki d-nniɣ. Non, mais c'est vrai que t'as 35 ans. T'as 35 ans. Nniɣ-ak-t-id. Ouais, mais c'est vrai. Yenna-t-id? Nniɣ-d. Nniɣ-t-id depuis pour lmux. Ah, ouais, c'est que msini d. Ah, atan da. La, ruḥ ar kusi. Kusi, acḥal ɛmer-ik? Nekkini? Ad teqqar ara. Acḥal kusi ara d-iniɣ, moins 25 meqqar. Acḥal? Cciya, 32. Rnu sin. 34. Ah. S useggas i k-iɣi. Ah. Wallahi. Anwa i imeqqren, ṭṭerf kan? Anwa i meqqren? D netta, imi yesɛa tamart. Ah, yesɛa tamart. Bučamar, ki. Bučamar, ki. Ulac. Ini-yi-d akidi. Acu les métiers akk i txedmeḍ, axeddim akk i txedmeḍ di Fransa? Voilà, deg Fransa, deg tmurt, ma txedmeḍ deg tmurt déjà? Ah, d afellaḥ, di tmurt-agi. Ah, ouais. Dagi Fransa, acu xedmeɣ, xedmeɣ chauffeur poids lourd. Xedmeɣ chauffeur poids lourd. Txedmeḍ Uber. Akka. Akka dɣa, d-ddiɣ deffir. La banque. Akka. Akka tella. Kečč i d-ddiɣ, kečč i d-ddiɣ. Acḥal la course akka d-dim? Xaṭi, ur d-heddeṛ akk, c'est l'application. Dik taki fact, yeɛni, wa yesdemmer deg yella. Tleḥḥuḍ, tleḥḥuḍ, ma tewwḍeḍ akin, 40,000, 50, 100. Ɛla ḥsab n wudem. Xemmeɣ vendeur, lliɣ ttaɣeɣ-d lqecc, znuzuɣ-ten, nekk d gma yerna. Le moment-nni ma akken ixeddem, bon, le moment, tsemma, ma akken les faux habits-nni. Contrefaçon. La contrefaçon, ouais. C'est dans ça, c'est. Tsemma, commencé akken ma akken lliɣ jeune, xsiɣ 200 euros xaṭer xedmeɣ deg unebdu, deg yiwen n le magasin akkenni, de la vente, kif kif. Et umbeɛd, 200 euros-nni ruḥeɣ-d yiwen, xirna les polos, short, akkenni. Ttɛawadeɣ-asen lbiɛ deg umarci. D ayagi. La mecṭuḥ, mais i d-heddeṛ ccɣel-agi. 16, 17 ans. 16, 17 ans, c'est débrouillé, t'es gamin. 16, 17 ans. Xaṭer, c'était comme ça, il fallait se débrouiller, ulac. Mecṭuḥ, mecṭuḥ, ulac baba, ulac, la, démerde-toi. Teɣreḍ diɣen? Wala amek ad tesselkeḍ iman-ik. Amek? Est-ce que teɣreḍ en même temps, juste, Leqraya, ama d le bac. Ama d le bac, après ḥebseɣ, après, après guitare. Après poids lourd. Ah, poids lourd. Ah, guitare, ça fait la musique, mais avant. Non, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, ixeddem, ma akken i iruḥ baba, i k-d-yenna waḥed 2 ans, 2 ans après, ttḥewwiseɣ, tsemma d acu-t le monde-agi-nni, amek i xeddmen la musique s-yes, tfehmeḍ, tsemma c'est. Tɣennaḍ déjà i taddart-ik asmi lliɣ d amecṭuḥ, neɣ la chorale, neɣ ḥaǧa txedmeḍ akka asmi lliɣ meẓẓiyeḍ, ça te rappelle vraiment des souvenirs. Kama meẓẓiyeḍ txedmeḍ la chorale akka i taddart, neɣ txedmeḍ meẓẓiyeḍ. Xaṭer la mère. Uqt-id la première fois, acḥal l'âge-inek asmi tuɣiḍ la première fois sur scène? Sur scène, ma akken i xedmen un hommage i baba, en 2000, melmi 2000? Voilà, ma cfiɣ. 2000, peut-être 2006, neɣ 2010. Dans les 2010, ur kulli. Ouais. Dagi i Paris. Dagi i Paris, la première fois. Paris, ouais, mecṭuḥ yerna. Stressé. Stressé. Bien sûr, ça, c'est une histoire maintenant. Avant, tu sais, la scène que tu as, par exemple, comme ça, le prochain gala, Cabaret Sauvage, le 25 doit, le 25 doit, teɛmer la salle. Est-ce que stress, donc, Xaṭi, ur sɛiɣ ara mliḥ le stress, xaṭi. Tsemma, xedmeɣ akk ayen umi zemreɣ, ur sɛiɣ ara mliḥ sur scène. D acu sɛiɣ kan, ttagadeɣ kan akk ad ruḥent les paroles. Oui, oui. D acu i k-d-ixedmen le stress? Amek ad. Non, xaṭi, tsemma le stress-nni, ad iliɣ sur scène, neɣ ad sweɣ, uqbel ad tsuɣ ara déjà nekkini. Ouais. U kerheɣ akk ccɣel-agi. Et stressé ɣer. Ur tsuɣeḍ ara uqbel ad tiliḍ sur scène. Ma d-iṣub. Ma d-iṣub. Awa tlaga, ad tekkes tagi. Awa tekkes tagi. Ay, kusay. Ḥcem-ik-id. Xas xemmes pas dayma tesma. Hada normal, wagi d nekkni, acu. المهم، شوف هايدنا، est-ce que زعما ما تغني، كي صوت déjà arrivé شوية تصنع كي واش تروح les paroles، هذا Oui, xaṭi, ttruḥunt-iyi. تاك كيف تبدا rapide. Non, pas ad d-tafeḍ amek i d lɣaci, ad sen-txedmeḍ akka micro. Amay. Non, xaṭi, c'est rare i ruḥent les paroles. Ttaḥfaḍeɣ, tsemma akka tura uzekka. Uzekka, ad ten-ḥefḍeɣ. Ḥefḍeɣ-ten déjà, ouais, ça fait une semaine, ça répété encore le répertoire. En même temps, ad, tura azekka, deg yiḍ-agi. Azekka tura ma tɣenniḍ deg Rubi, ad tɣenniḍ, est-ce que tesɛiḍ un planning, cwiṭ, tura acu ad tɣenniḍ, Oui, oui, oui. Xaṭi, ilaq. Ilaq. Tsemma ilaq un planning, un programme, mačči ad nruḥ. Excusez-moi. Awi-d kan. Zeɛma ad yeqqim yiwen dinna. Ẓer, la question bak dinna, zeɛma kan nruḥ ad k-tferǧ ɛiban. Ad yya ɣer iflaṣen qerben, akken ad k-id-dim. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ taɣect-agi? Gar tuɣac-ik. Est-ce que tu es prêt, zeɛma, déjà, teḍra-yi déjà. Ur zmireɣ ara, xaṭer llant tuɣac, ur tent-ḥfiḍeɣ ara akked les musiciens. Tsemma c'est de la répétition, ilaq ad trépétiḍ avec les musiciens. Mačči ruḥ wet ɛeddi kan. Tsemma ilaq ad tiliḍ ciṭuḥ professionnel, ad tiliḍ sur scène, pas awi-d tihin, awi-d tagi, ah, tin teɛǧeb-it, ma tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ. Xaṭi, voilà, les professionnels, c'est un spectacle de ça, ad txedmeḍ, ad ferḥen lɣaci, heggi-d iman-ik i les musiciens-inek, répéter ma akken ilha, pendant 4, 5, 6 heures, neɣ plus, 2 jours. Amek i xedmen une semaine de répétition. Bon, attends, c'est une semaine. Ben, justement, ɣef le Cabaret Sauvage-agi, nexdem 8 heures de répétition, 4 heures et 4 heures. Tebdiḍ déjà. Xaṭer, mazal. Mazal. Mais tura ma txedmeḍ groupe azekka, est-ce que nexdem 4 heures de répétition. Le même, 5 heures, dinna. 5 heures. 5 heures de répétition. Iḍelli. Nexdem 5 heures de répétition. Et tusma, xedmeɣ déjà deg l'équipe-nni. Ça fait snen déjà le programme. Xedmeḍ déjà, ça fait kan ad nwali acu nezmer kan ad nrectifier. Ini-d, est-ce que zeɛma ma tebɣiḍ azekka rruba ad tɣenniḍ, est-ce que d les mêmes, par exemple, chansons ad tɣenniḍ, est-ce que le même planning, le même programme, cwiya zeɛma wala ki d-iferǧen dinna? Ttsufuɣeɣ-d à chaque fois les chansons tijdidin. Di rapport chaque semaine ad d-ɛelleḍ. C'est toujours ujdid, ça fait un moment. Non, en fait, bon, nekkni, muqel, nesɛa waḥed une centaine de chansons. Et mačči ruḥ suffeɣ-d kan tagi, tin i ɣ-d-iɛeǧben déjà nekkni, en même temps, ɛla ḥsab lweqt. Ɛla ḥsab lweqt, acu iṭerrun, tu regardes acu d-awaɣen akk tura di ddunit, suffeɣ-d ɛla ḥsab. Et le programme, bon, ad k-d-iniɣ, par exemple, akken i d awal tella, tella, ḥemmlen-tt akk. Llant tuɣac ur zmireɣ ad tent-kkseɣ. Am taɣect-agi i d-nsuffeɣ ussan-agi-nni, ayla-w d ayla-m, nxemmem la Thaïlande, tin ad tili. Teɛǧeb-asen. Xaṭer iban ad tili neɣ ad yili yiwen, awi-neɣ-d kan, ay, ur tt-id-tawiḍ ara. Après, sɛan lḥeqq ad ččḥen. Bah oui. Amek usiɣ-d ama d-nni d-wwiḍ ara taɣect-agi-nni. So, je crois bientôt nxemmem ccɣel, inmi-d kan, markit, markit, ad tebded tamalt-a. Iqeẓ amek i txeddmeḍ, iqeẓ ad txedmeḍ akka live, u ki d-yettwali, u ki ḥmiyen. Ihi, tuɣac i tebɣam ad d-tawi, ad tmarki deg stylo. Acḥal, ça prend combien de temps, zeɛma? C'est une idée, hein. Zeɛma deg tama tɣenniḍ, acḥal tuɣac pour d-tawi dans un gala de 2 heures neɣ 3 heures? Acḥal pour tuɣac d-tawi? Nekki, jamais ḥesbeɣ. Ila, ila, nekni ussan imezwura uqbel ad xedmeɣ rasi, ur ẓriɣ akk ccɣel-agi. Ur ẓriɣ akk amek. Bon, nexdem leḥsab à peu près 5 minutes par chanson. À peu près, hein. 5, 6, hein. Ouais. Nekkini xedmeɣ 5, 5. Et ça fait que 50 minutes, ça fait acḥal? 5 fois 5, ah, allez, 10, 5 fois 50, bon, ça fait 10, 10. 10 chansons. 10 chansons. 10. Mais, ḥṣu belli qu'il y a des vides gar-asen aussi. Ouais. Ma tḥebseḍ akken, ça fait que le vide-nni, d lweqt aussi. D le vide. Ça fait lqad tekkseḍ deux chansons. Ma terḍa deg le public. D ṣṣeḥ, ça fait dak tsuffeɣ tmanya à peu près. Voilà, tmanya, neuf. Tmanya, neuf, s teqbaylit, s tṛumit. Tmanya, tesɛa, oui. Et laqad ad txedmeḍ leḥsab-ik, xaṭer la salle-nni mačči inek. Il y a des horaires à respecter fixes. Xaṭer ma tdépasseḍ, ad k-d-ini, ad txellṣeḍ aya. Aya, xelleṣ kan, c'est un contrat. Tma ur teqqim ara din, kun teqqim din, ad ɣenniɣ 3 heures normal. 1 heure et demie, 1 heure et demie. Kemmel, deg tmurt, acu n tura ma teddu, ad ɣenniɣ ma teṣbeḥ. Semḥi, en moyenne, il y a 18 titres. 18, entre 17 et 20. Voilà, 17 à 20. Entre 17 et 20, ça dépend, ma les titres, ils sont enchaînés, neɣ xaṭi, ma nexdem la pause de 15 minutes, neɣ xaṭi, ça dépend. Entre 17 et 20. Pas les musiciens ḥwaǧen la pause, ça fait que là, txedmeḍ une partie, après deuxième partie aussi. Ouais, ça fait, donc, c'est... Xaṭer, mačči d les robots aussi, les musiciens. Tmurt tama yeɣni, ma yezweǧ yiwen, acu d-wen chanteur. Ma yeɣni ma ṣṣbeḥ. Tɣennaḍ déjà i tmurt? Tɣennaḍ déjà i lǧiha n Buzgan, Buzgan. Buzgan, xaṭer nexdem. Non, mazal. Jamais nexdem Buzgan. Justement, mazal. Asḥab n Buzgan, iqad dawem kidi ma d yeɣni zuǧ, tasid. Iqad zuǧ ma dawem kidi. Tarwa n Fransa. Tura yeɛni, tzemreḍ ad txedmeḍ agala dagi. Sma zuǧ ak d-nɣas. Fehmeɣ acu ad d-iniɣ, ama d 5 n ṣṣbeḥ. Mais tameɣra-nni tettkumaṣi ara ɣef 8 n yiḍ. Ah, tettkumaṣi ama 11. Voilà. Tikwal tettkumaṣi ɣef 1. Ouais, ça dépend. Donc, ulac la différence en fait. Après, yelha, ilaq ara nesma nɛayar ciṭuḥ iman-nneɣ, xaṭer ma tettwaḍ wiyaḍ, ur sɛan ara l'ambiance-nni nesɛa nekkni. Bah oui, ṣṣeḥ, xaṭer ḥeḍreɣ kra n tmeɣriwin, ama d les Sénégalais, wigad yakk. Acḥal nezha dagi tmeɣriwin dagi deg Paris, akk. Leqbayel neɣ lḥaǧa nniḍen? Leqbayel. Ah. Ah, ouais, ɣef mariage, hein. Même le mariage et tout. Ah. Wacu akk l'ambiance i yellan dagi, am tin tmurt, tmurt l'ambiance weḥd-s. Cwiya vraiment bien, cwiya. Mačči am dagi, dagi, cwiya déjà, concentré téléphone. Ɛni d yiwen, nekk xeddmeɣ téléphone. Ah. Cwiya concentré beaucoup plus à l'écran, ad nettfilmi, ad nexdem les vidéos. U ad nprofiti le moment, ad yettfilmi wagi ma yecṭeḥ, ad yettfilmi wagi amek ixeddem, wa. Di tmurt, zeɛma, i taddart, ma yiwen ad yettɣenni. Tafeḍ akk smeḥsisen akk, ad d-kkan sin akka, ad tt-id-iwet akka cwiya, ad tt-id-ilawi afus, l'ambiance, bien. Ah ouais. Ccɣel, yella le mouvement-nni, ccɣel, jamais quoi, yiwen yeṭṭef-d portable, ad d-filma, ccɣel, ad d-filma. Mais après, ilaq ad teẓreḍ la différence entre Fransa d tmurt. Dagi, il y a beaucoup de, isem-is, des endroits anda teffɣeḍ. Ouais. Et dinna, xuṣṣen les endroits anda teffɣeḍ. À part le bar. Donc, ah oui, ma d-tafeḍ tameɣra, dinna truḥeḍ ad tezhuḍ. D ṣṣeḥ. Ma ɣelḍeɣ, smeḥt-iyi kan, ah. Mais d acu ḥemmleɣ bien l'ambiance, d acu ḥemmleɣ l'ambiance. Mkul aqbayli yesɛa la danse-ines. Mkul yiwen. Mkul yiwen s les fréquences-is. Ceṭḥeɣ ki d-, ssneɣ ceṭḥeɣ, tout sma, j'ai pas, tma ssneɣ ceṭḥeɣ. Mačči akka yakk, u gauche droite, xaṭi ssneɣ ceṭḥeɣ. Non, xaṭi, sérieux, sérieux. Classique, ccɣel espagnol. Ccɣel espagnol i yecṭeḥ. Marocain, kabra sauvage, yeqqad ceṭḥeɣ. Ah, on a moins chapara ɣer daxel iman-ik TikTok. Tura k-yeqqar, tma ttagaden akk. Après, d taqsiṭ-agi n aussi, xaṭer llan kra bɣiɣ ad s-amsen acu axxam. Aql-aɣ deg ṣṣbeḥ nleḥḥu armi d-yeɣli ṭṭlam. Waqila ad neḥbes kan. Ṭṭed ar taggara, ad s-d-nini, i k-id-im Kusayl, qrib Cabaret Sauvage, acu déjà, acu as-d-nniḍ akk aɣ-d-ittwali akken. Déjà s-nini, merḥba yes-wen. Déjà s-nini, ugad i yeqqimen ar tura, la vidéo, xaṭer tmeqqer, ad tili tmeqqer, amek ad tt-id-txedmeḍ. Ad tili tmeqqer, akken tella tella. Akken tella tella, ouais. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant seg wul-iw. Donc, azekka déjà i Rebbi. La salle Watremé. Le 17 janvier. Le 17 janvier, swaswa, ad tɛeddi très, très bien yid-wen. Axaṭer, ikd les musiciens, nexdem le programme lɛali, i wakken ad tɛeddim un très bon moment, ad tḥussem. Voilà. Et anda tiliḍ le 25 janvier, le Cabaret Sauvage. Dimanche, à partir de, les portes ad ilint ouvertes à 14 heures, kiki lɣaci ad d-awḍen uqbel, kiki nkumansi à l'heure. Ass-nni lɛeslama-nwen akk widak akk i yettilin dagi di Paris Qbayel, dagi akk i iḥemmlen Kidim. Ass-nni akk mreḥba yes-wen, ssarameɣ ad d-terzum s waṭas. Ṣaḥḥit. C'est la première fois txedmem Cabaret Sauvage? D tikkelt tamezwarut i ferḥeɣ mliḥ, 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 xaṭer am akken d-nniɣ, c'est une date, tusma, c'est un pas ar zdat. Xaṭer ɛeddan-d akk ifennanen deg-s. Donc, nessaram, nessaram ad d-terzum s waṭas, nessaram, iḥemmlen ad yesferḥen ad d-ilin yid-neɣ i wakken. Nessaram ad d-terzum s waṭas, ad neɛmer ass-agi en force, ad ncerk lemḥibba yid-k s tuɣac-ik, yenna-d kan tuɣac, à peu près, yenna-d kan deux titres, yenna, nḥemmel awal iban-as-i. Ad tili, mazal nella, yezmer ad tili taɣect-agi, niɣ? Xaṭer ad nrépéti deg les musiciens, i wakken ad tesferḥem mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ikd ayla-w d ayla-m. Ata, nniɣ-d kan snat-agi, à part tigi nniɣ. Arǧu, s ttawil. Ah, ouais, ça. Acu akk ussan acu d taggara? Am d-iniɣ, rendez-vous le 25 janvier, dimanche 25 janvier, de Cabaret Sauvage. C'est une nouvelle étape pour nous, pour Igma Kidim. Ouais. Parce que le Cabaret Sauvage, quand même, c'est une salle mythique. Et on espère que ça va bien se passer. Nous, on est de notre côté, on le maximum. Artistiquement, publicitairement, on fait le maximum. Et ulac cini, merci pour l'interview. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ass-nni akk wid akk d-yettwalin la vidéo-agi, gad akk i yettilin dagi di Paris Qbayel neɣ s umata. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, lɛeslama-nwen. Ssarameɣ ad d-terzum s waṭas ar Kidim. Ẓriɣ akk, ẓriɣ ad tesɛeddim un bon moment. Kidim ad s-yefk ṛṛuḥ. Bla ad d-mmektim akk taɣect-nni n yemma, ẓriɣ ad kent-tḥaz akk. Nekkni ma ttwaliɣ di la scène, ttagi akk iḥmi mliḥ. Tinna hdu-yi-tt-id. Tinna ma tt-id-tɣenniḍ hdu-yi-tt-id. Tenna-yi-tt-id. Ih, wen-iniɣ akk tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen, ṣaḥḥit. Tanemmirt i Kidim, tanemmirt i wid akk d-yettferriǧen. Merci, à le 25 janvier di Cabaret Sauvage di lehna. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.